Buenas tardes a todos, aquí su capitán informándoles que tendremos un excelente vuelo. Oye Carlitos, ¿tú sabes por qué tenemos que activar el modo avión cuando viajamos en uno? Pues la verdad ni yo sé, según yo no pasa nada. Bueno. A ver, tarados, aquí su capitán. ¿Quién fue el desgraciado que desactivó el modo avión en su teléfono? Actívalo, Jorgito, actívalo. En eso estoy. Solo quiero... No, eso tampoco. Estamos a punto de chocar. Vamos a morir. Listo. Le agradecemos mucho a nuestro pasajero el haber vuelto a activar el modo avión en su teléfono. Disfruten de su vuelo y recuerden que también tenemos Wi-Fi gratis. ¿Wi-Fi gratis? ¿En serio? Pero tengo el modo avión activado. Creo que lo desactivaré.